Chapitre 1. Il adorait New York. Il l'idolâtrait au-delà de toute mesure. Non, mettons plutôt, il romançait New York au-delà de toute mesure. Et pour lui, quelle que soit la saison, elle restait une ville qui existait en noir et blanc et qui vibrait au rythme du grand Gershwin. Non, je recommence. Chapitre 1. Il mettait trop de romantisme dans Manhattan, comme en toute autre chose. Il se fortifiait du tohu-bohu, de la foule et des voitures. Pour lui, New York, c'était les femmes superbes et les mecs du pavé qui avaient l'air drôlement à la cool. Non, c'est tocard, ça, c'est trop tocard pour mon goût, ça. Bon, alors, essayons un cran au-dessus. Chapitre 1. Il adorait New York. Pour lui, elle était la métaphore du pourrissement de la culture contemporaine. Cette absence même de force morale poussait tant de gens sur la pente de la facilité et transformait à vue d'œil la ville de ses rêves. Non, trop prêchi-prêcha. Il faut quand même que je vous le dise. Je voudrais le vendre, ce bouquin. Chapitre 1. Il adorait New York. Bien que pour lui, elle fût une métaphore du pourrissement de la culture contemporaine. Quelle difficulté d'être dans un monde désensibilisé par les drogues, la musique tapageuse, la télévision, la violence, les ordures. Non, trop en colère. Ça, je ne veux pas l'être. Chapitre 1. Il était dur et romantique comme la ville qu'il aimait. Derrière ses lunettes d'écaille, il y avait en filigrane la puissance sexuelle d'un félin de la jungle. Ça, j'adore. New York était sa ville et elle le resterait à jamais.